welcoming the Elohim. The planet, the Elohim. Yeah, thank you. So let's be back to the visual meditation. Are you ready with the... Okay, let's show... Alors, I will tell you first, before we show. Yes, good. Not this one. Oh, okay. I think you know this symbol. So we do meditation with the dot, which is very good. It's really a communication with all your neurons and infinity. You can call it .com. Oui, .com. Infinity.com. That's a good address. We should reserve it. So you can do. It's the most simple what the Buddhists call mandala. Most simple. You can do it by looking at a very precise thing, one point. But you can do it everywhere. In front of my house there is an ocean. And there is one little pole coming out of the water. One little pole. Every morning I look at this pole, which is south, so it's the south pole. I don't have North Pole, but terrible joke. You can do it in the street of a city. You can find something and focus on it. Anything. Can be a dot on the wall of a house. Can be a dog shit. Anything. Anything. And if cars are passing by, you train yourself to stay focused on the dot. Which stop the thinking. And you can then train yourself with the dot, like we had before, beginning just focus on the center of the dot. Then next step, you try to focus on the center of the dot. And after a few minutes, you widen your vision, becoming a panoramic vision. You slowly stay focused on the center, but slowly you can see all the screen. Then all the room. It's a panoramic vision, which has a very powerful effect on your brain. No, focus on everything. Focus on the center. And slowly see everything.
as far as possible on the side. その横側はできるだけ遠くまで広く入れるようにします。 Not by opening your eyes, huh? Like that. No, no. 横で動かしたりはしません。 You cannot anyway. そんなことはもちろんできませんけれども、予病側で動かすことは Naturally, 自然に the highest your level of supra-consciousness you reach, the easier it is to have a panoramic vision. 最も高いレベルの超意識に関すると、そのパノラミック的な視点というのはもっと簡単にできるようになってきます。 Stupid people have a very narrow vision. バカな人たちはその視野がとても狭いです。 And we can feel it. それを感じることができます。 We can see it. Huh? そういう人たちのことは分かりますので、 Stupid people, they look. もうちょっとバカな人はどういうふうに言ってるか。 Intelligent people look front and they move the eyes and they see everything. 人たちは前を見ながら全体を見ているんです。 Because the body and the brain, and we will talk more, maybe Marcus will do it, are connected. 体と脳はですね、後でマンカスがもっと説明しますが、つながってます。 When you make your brain cooler, 脳をもっと冷たくなっていくと、も you make your body cooler also. ちろん体も冷たくしていきます。 When you stress your brain and become hot and with inflammation, 脳にストレスを与えて熱くなって脳に炎症が起こる状態になると、 you create inflammation everywhere in your body. 体にもあらゆるところに炎症が起こるようになり So ます。 the brain affects the body 脳は体に影響を与えて、 and the body affects the brain. 体が脳にまた影響を与えます。 So another easy trick to be really relaxed. Another easy trick. もう一つ簡単なトリックというのは体をリラックスさせることです。 Become aware of this little muscle here. この肩の筋肉を Trapeze, I think. 言いますが、 When you are stressed, ストレスがあると they become very stiff. とても硬くなります。 When you are relaxed, リラックスすると they go down naturally 自然に肩が下がります。 and become very supple. そしてとても柔らかくなります。 So if you train yourself, when you wake up, usually it's very relaxed. 朝起きた時は私はとてもリラックスしてます。 And all the day, little by little, 一日中少しずつ little stress by little stress, 少しずつストレスが溜まることによって the muscle becomes stiffer and stiffer. 肩がどんどん硬くなっていきます。 So try to keep them low, as low as possible. ですからできるだけ肩を下がる状態を維持するようにしてください。 This position of the body 体のこのポジションは help the brain to reach supraconsciousness. 脳が超意識に達することを助けてくれます。 You cannot be in the supraconsciousness with a stress body. ストレスがある体で Yes. 意識に達することはできません。 Feel it. 感じてみてください。 Good, good. Do it. Do like that. こういうふうにやってみてください。 Do it. やってください。 And feel the effect. その影響を Not feeling good, huh? いい感じではないですね。 Now let it down. で下げます。 And you naturally feel, 自然に naturally feeling good. いい気分になります。 The body affects the brain and the brain affects the body. 体が脳に影響を与えている脳が体に影響を与えている。 We are one. 私たちは一つです。 Also with our body. 体でも同じです。 When you are a little bit feeling some stress, feel my shoulder are probably a little bit stiffer. 体にちょっと自分でちょっとストレスがあるときは肩からちょっと硬くなっているところから感じることができます。 People with a big mental problem, 人によっても大きいその精神的な問題を抱えている人は their body very stiff. 体はとても硬いです。 Mentally sick people in psychiatric hospital, 精神病院に入っているその精神的に病んでいる人たちは they walk like that. こういうふうに歩きます。 Very stiff. とても硬いです。 And you can help them 彼らを助けることができます。
We were doing that long time ago with Marcus, by forcing them to walk like that. やってましたが、彼らにこういうふうに歩かせるんです。 I do it many times. I do it every day. 毎日私もやってます。 And suddenly, the brain feels better. すると突然脳が気分が良くなる。 Try after. 後でやってみてください。 When you go outside, like, all the customers of the hotel will say, "What is this?" Very good. You will make everybody laughing like Buddha. We all go to restaurant for lunch. Very funny. And it's perfectly legal. There is still no law saying, no, you must walk like that. Like that, and the head up, and not like that. Very good feeling. And it affects the body and the brain. Naturally, you feel more happy, more relaxed, more energy. So the body affects the brain, and the brain affects the body. That's why dancing is so important. You need to dance every day. I dance every morning. I'm not a ballet dancer, huh? I will not dance in the show, don't worry. Every day, let us dance in front of a mirror. Beautiful ballet dancing, beautiful. And I dance with her. No, she dances, I move. But I enjoy dancing, moving. We will have a party where everybody must dance. Just to let your body talk. When you dance, you stop thinking. If you think when you dance, it's very ugly. Like a Japanese playing Mozart. 1, 2, 1, 2. Dancer, Japanese dancer. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Terrible. Feel. Just do what you feel. Move like you feel. Just enjoy. Not doing social dance. Please don't go in social dancing. This is terrible. Tango lesson. Just to teach everybody to do the same move at the same time. Not dancing. Every morning in my living room, without music, I dance. Like if nobody is watching. I don't care if somebody is watching. I dance for me, just for feeling the pleasure of dancing. Dance every day. Sing every day. Beautiful, not beautiful, not important. Sing and dance every day. Because when you really dance and sing, no thinking. If you go to the dancing school, you are thinking. Am I doing the right move? Teacher, is it okay? Terrible. Dance by yourself. No, you are the teacher. No, supraconsciousness is the teacher. And you feel the sun, the stars, and you dance because everybody is dancing in the universe. The atom and molecule in your body are dancing. If they stop dancing, you die. Your heart is dancing constantly. Pum, pum, pum,
Pum, pum, pum, pum. If it stops, finish. The stars are dancing. The galaxy is dancing. Probably the man or animal we are inside is dancing also. So dance. Don't be the only thing in the universe which is not dancing. You're not alone dancing in your living room. You are dancing with the stars. Everybody visualize Elohim, serious. Yahweh. He's dancing and singing right now. Every day. Everything is dancing. Your neuron must be dancing. Free them. When you dance with your body, your neurons are dancing. And they stop thinking. They stop to be in a prison. The prison of education and culture. So, let's be back. We will do a little exercise, very simple. I will use the stand. Because I need my hands. Okay. You put your fingers like that. You can use this one, any finger. And you put them together. And you focus on them. And slowly you separate. You still look front. But you still see your fingers, can you? A little more. You still focus on me, okay? On my nose, my ugly nose. But you still can see your fingers sometimes. And more. And more. And more. You still see me and my nose. But you still see, and you see your fingers. And you go as far as you can. I see the beautiful face in front of me. And I see my fingers still. You must be really each side very as far as you can. If your brain is really relaxed and the supraconsciousness is working, you see front and the fingers. It doesn't work, you come back again and you do it again. Every time you miss one finger, you start again. This is a meditation of panoramic vision. Remember, you are not seeing with your eyes. You are seeing with your brain. That's why if you don't have a relaxed, high supraconsciousness guiding your brain, you can only see the middle. Panoramic vision is a vision of the brain, not the eyes. So let's see now, a little higher, difficult, the symbol. Put it back, lower music. Okay, you know this beautiful symbol, a little less light in the room also. Light down.
in the room? Wait. And you see the center, very center of this symbol. 真ん中のシンボルの真ん中を見ます。 Only the center. 真ん中のみ見てください。 And slowly そしてゆっくりと you see more and more どんどん広く見ていきます。 left and right, be larger, larger. 左やもっと大きく見ていきます。 Finally, you see all the symbol, 最終的にはすべてのシンボルが見えます。 and you even see the little moon. で、月も見えて、 I don't know if it's a moon, but anyway, it's something like a moon. 月みたいなものです。 And you see the 3 UFOs, で、3つの UFO も見えます。 everything. すべてが見えてきます。 You can blink a little bit your eyelids, 少し瞬きをしても大丈夫です。 and you close your eyes. そして目を閉じます。 And you close your eyes, and with your eyes closed, you remember what you saw exactly. 目を閉じたまま、正確に何を見たかをThe symbol, 思い出します。シンボルと which color it was, どんな色してたか、 what was up left, 上の左側何があったか、 what was up right, 上の右側は何があったか、 and you open your eyes to check if your memory is good. そして目を開けてチェックしてみます。記憶が正しいかどうか。 If it's not good, you do it again and again. そして繰り返してやってみるわけです。 This is simple. これとても簡単です。 Next slide. 次のスライドを見ましょう。 A little bit more difficult. ちょっと難しいです。 Same. 同じように You look at the symbol. シンボルを見ます。 A little bit more difficult because there are some stones, もう少し難しいです。こう石もあったり、 UFOs, UFO もあったり、 beautiful eyes. 美しい目も見えます。 Beautiful, I'm not sure, but eyes. 美しいか分かりません。目がありますね。 So you see everything from the middle, 真ん中から again, が見えるようにします。 middle, 見 and て、 panoramic vision slowly. 的な視野でどんどん見ていきます。 And then you close your eyes そして目を閉じます。 and remember そして覚えてみます。 symbol, シンボルがあって、 which color, どんな色してたか、 what was right, 右側には何があったか、 how many stones there was. これ何個の How many stones there was. たくさんの石がありました。 You count in your brain, maybe 1, 2, 3, 4, you don't know. If you're not sure, you open your eyes and you count. 数えてみます。わからなければ開けて、 Now you もう一度数えてみます。 count the stones. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 9個あります。 Close your eyes 目を閉じて、 and try to position the stones. この石を正しいところに置いてみてください。 A little bit more difficult. もうちょっと難しいですが、 And you train yourself in your house with posters or anything, you can do the same. Next slide. 家の中でポスターやいろんなものを使って同じようにトレーニングできます。 Too easy. Next. Too easy. Next. A little bit more difficult. もうちょっと難しい。 This one good. これでやりましょう。 So 見てください。 you fix the pink dot in the middle. 真ん中に点がありますか？ Then you look at every detail. その点を見て、そして周りのすべての細かいところを見ます。 When it's a little bit difficult like this one, これのようにちょっと難しいときは、 you start by a detail. For example, just the right arm of the Buddha. 詳細細かいところから見始めます。右側の腕とか、 Which position? どんなポジションをしているとか、 The legs 足や and the left arm. で左の
And you close your eyes. そして目を閉じます。 Visualize just the right arm, 一つの腕からイメージを作ります。 the legs, 足、 and left arm. そして右の腕。 And you open your eyes and check そして目を開けてもう一度チェックします。 as many times as you need. できるだけ必要な限りたくさん繰り返してやっていいです。 Then you check again and you look at the face of Buddha. そしてまたブッダの顔をチェックします。 The head, 頭、 the eyes, 目、 the nose, the lips, the neck, 首、 the breast, 胸、 and you close your eyes. で目を閉じて、 Put together the legs, the arms, and the top of the body. で体の足や腕と上の体の部分をつなげます。 By starting from the legs, because you started by the legs before. 足から先に始めたので足からつなげていきます。 You open again, また目を開けて、 then you visualize, you see, you clearly look the symbol and the Buddha, でシンボルとブッダを正確に視覚化します。 and you close your eyes, そしてまた目を閉じます。 legs of Buddha, ブッダの足、 arms of Buddha, ブッダの腕、 face, 顔、 body, 体、 symbol. シンボル、 Everything is clear in your brain. 脳の中で全てがクリアに見えます。 And you check by opening your eyes. で目を開けてチェックしてみます。 Some detail were missing, you do it again and again and again. 細かいところを忘れてたら繰り返してやっていきます。 One more. もう一度やりましょうか。 Next. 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 This is not our symbol, but it's similar. This is more difficult. これもっと難しいです。 You can use that. We will not do it here, but you can use that and try to remember every detail. You start with the center, 真ん中から始まって全ての細かいところを覚えるようにするんです。 and then the first design around. 最初の周りのデザイン You close eyes, you do it, then you check, and again, until you have the clear picture of every detail. Can take 1 hour, no problem. かけてもいいです。目を開けてまたチェックして、また細かいところを見て、そして視覚化して繰り返してやります。 This is Mandala meditation. Very powerful. これマンダラ瞑想ですが、とてもパワフルです。 Next. 次の方にやりましょう。 This is more difficult. これはもっと難しいです。 This is what the Tibetan monks, Buddhist monks use. これはティベットの仏教徒が使うものです。 We will not do it now because you need time to visualize every detail one by one. 今ではここではやりませんけれども、もう一個ずつの細かいところから視覚化していくのです。 To finally have a clear image もう最終的にはもうクリアな視覚ができるわけです。 can take weeks, huh? もう1週間もかかります。 Not in 1 hour. 1時間ではできません。 It's a beautiful mandala meditation. We can have more. I think there is more difficult. Yes, very beautiful. Just example, more difficult. もっと難しいものやっていく。 This one that we know, of course, which is the Tibetan Book of Death, the Bardo Todol. これはチベットの死者の書に書いてあるイメージです。 Okay, no more. 以上ですね。 That's it. So this is mandala meditation. You can turn off. ライトをつけてください。これがマンダラの瞑想です。 But more interesting, でももっと面白いのは do it outside, 外でやってみてください。 from your bedroom. 自分のベッドの中から I think everybody has a balcony, right? バルコニーありますよね、みんな。 Every room. すべての部屋に You go on the balcony, バルコニーに出て、 you see it, 座って、 and you look. The trees on the left, 左の川の木を見て、 the ocean, 海を見て、 every detail, すべての細かいところを見ていきます。 and you close your eyes. そして目を閉じて、
And you remember every detail, every tree, every part. すべての木やすべての部分を細かいところを覚えて視覚化します。 You open your eyes, 目を開けて、 it must be the same. And you train yourself. もう全く同じようになるようにトレーニングしていくんです。You don't have a beautiful view on the forest and ocean? もう美しいその海や森という景色がなければ No problem. 問題ないです。 Can be your living room, 自分の家のリビングルームでやる。 your bedroom. ベッドルームでやる。 You sit in one corner コーナーに一つのコーナーに座って、 and you remember the position of everything in your room 部屋のすべてのものの覚え until every detail is remembered. すべての細かいところを覚えるようにするんです。 Mandala meditation do not require a mandala. マンダラ瞑想というのはそのマンダラ図を必ず使う必要はないです。 Can be clouds, 雲を使ったりとか anything, 何でもいいです。 even the street with many cars. 街でたくさんの車でやることが Remember which car, which color, どの車 where they are. 色をしてどこにあるか Everything can help you do mandala meditation. すべてを使ってマンダラ瞑想をすることができます。 What happens when you do that? これをやるとどういうことが起こりますか？ You stop thinking. 考えが止まります。 Just looking, feeling, remembering, 覚えて no thinking. 思い出して考え出して It put suddenly the little snail of supraconsciousness come out そうすると突然その小意識のカタツムリが出てきます。 because you become one with what you are looking. あなたが見てるすべてのものと一つになるからです。 Can be visual, 視覚化もいいですし、 can be touching, 視覚的に触ることからで can be listening. 聞くことからでもいいです。 You can listen to music. People listen to music. Ah, it's a beautiful music. Okay, or you can. もう普通に人たちが聴いてるように音楽聴いてもいいですか？ Top musician like Lotus can do it. 昔時代にトップミュージシャンがやってるように Listen to music of Mozart モザルトの音楽を聴いて or any other musician. それ以外の他の音楽でもいいです There が are 30, 40 musicians playing together. 30、40の音楽が同時にプレイするのを聴くんです。 And she can. そうすると And you can with training. それによって皆さんもハードルできますが、 Here's a piano. ピアノが Here's a violin. バイオリンが聞こえる、 Here's a drum. ドラムがこうできる、 Here, the cello. セロが聞こ Because they are all playing different sound. える。なぜならそれぞれ違う音を出してますから。 Normal people, they just listen the global sound. その人はそういうグローバルな音を聞いてるわけですが、 Same as a mandala, you have a acoustic mandala in a way. マンダラも同じですね。By suddenly being able to hear each instrument. 突然それぞれの楽器が聞こえてくるんです。 So you can train yourself with every sense. すべての感覚を使ってトレーニングすることができます。 With food. 食べ物も同じです。 Normal people, McDonald's, その人をマット Coca-Cola, glue, glue, glue. コカ・コーラ飲んだり、 It's sweet, もう甘い、 it's salty. しょっぱい味。 They feel two things. Sweet, salty, 二つの味だけですね。甘いかしょっぱいか。 bitter, 苦いか、acidic. しょっぱいか酸っぱいか。 That's all. それだけとか。 It's like they see the life with 4 colors only. まるで先生が4つの色しかしてないようなもの。 When you develop your tongue mandala, あなたがその下のマンダラをトレーニングさせると、 when you taste something, 何かを味わうときに it's like a rainbow of taste. 水のような味を感じます。 For French, I am French, I'm sorry, but I'm not perfect. 私はフランスですから、フランス的に言うと完璧ではないんですが、 To describe the taste of wine, because we love wine, もうワイン大好きですから、ワインの味をこう表現する。 we have 100 words. もう100個以上の言葉を使って表現します。 100 words to taste wine. I know in Japan you have many words to describe the taste of rice. 日本もですね、ご飯
right? そんな言葉を使いますよね。 In France, rice is one word. フランスではご飯、ライスは一つの言葉ですね。 But I'm sure young people in Japan, rice is one word. でも日本 They でも don't feel the difference between, what is the name of the new rice of the year? Shimai and old rice. I'm sure the old young people, they just eat. もう新米とか古いお米の味とか若い人たちはもうわからないで、Probab- その単語で言えるでしょう。 Probably they eat the rice with a McDonald's. McDonald's. マクドナルドの味のようにですね。 So train your tongue also to have a panoramic vision. もう舌もトレーニングさせてですね、パノラミック的な視点を持つようにする。 Because the same way we don't see with eyes, but with brain. 同じでですね、目で見てるのではなくて、脳で見てるわけです。 We don't taste with tongue, 舌で味わってるわけではなく but て、 with brain. 脳が味わってるわけです。 We don't hear music with the ear, 耳から音楽を聞いてるわけではない。 with brain. 脳からです。 I will give you an example. 皆さんに例えを与えると、 We have a good Raelian named François Piton. ドンといういいライランがいます。 He's eye surgeon. 彼は眼科医ですね。 So I went with him one day in hospital. He makes surgery in the eyes of people. 彼の病院にいてですね、その人々の目を手術しているのを見たんです。 And he did the surgery on a woman who was totally blind. She could see nothing. 全く目が見えない女性を手術してたんですね。 He make a beautiful microsurgery. マイクロ手術って言ってそういうことをやってたんです彼が。 And after the surgery, he said, success. She will have a normal vision after. で手術の後に成功したわ、彼女は普通に見えるだろうって言いました。 So after 24 hours, they remove the bandage. で24時間後にですね、包帯を、取ってですね。 She see nothing. でも彼女は何も見て見えない。 Sometimes you have movies, Hollywood movies, they remove and say, I can see. No, that doesn't work. たまにはハリウッドの映画とかでですね、そういうのありますね。もう撮ったらすぐ全部見えるとか。 So her eyes were absolutely perfect, もうそんなこと起きません。目はもちろん完璧でした。で but she still couldn't see. も彼女はまだ見えてませんでした。 Why? なぜでしょうか？ Because the brain didn't create yet the connection to see. なぜなら見るために脳がですね、見るためのつながりを作ってないですから。 The only thing she could see is dark or light. 彼女が唯一見えたのはその暗いと明るいだけでした。 When they turn off the light in the room, she says dark. で、部屋の電気を消すと暗く見えて、 When they turn on, say, I see light. 電気つけると明るく見える。 Because the brain was starting to create connection between neurons. ニューロンの間でですね、つながりを脳は作ってるわけです。 Neuroplasticity ニューロン神経可塑性です。 and creating neurons. で、ニューロンを作るんです。 Neurogenesis. ニューロ神経新生。 And it took 3 weeks, それが3週間ぐらいかかる。 slowly every day seeing more and more. ゆっくり毎日もっと見えてきます。 After 3 weeks, she could see like everybody here. 3週間後は普通の人、ここに人々のように見えるようになります。 That's the proof that we don't see with eyes. ですから私たちが目で見てないということの証拠なんです。 We see with brain. 脳で見てるわけです。 We taste with brain. 脳で味わってるわけです。 We touch with brain. 脳で味わってるわけです。 We have orgasm with brain. 脳でオルガズムを感じます。 And that's why meditation is so important. ですから瞑想がそんなに重要 That's why sensual meditation is so important. で感覚的瞑想が重要なわけです。 Everything is happening here. すべてのことがこの脳の中で起こっているわけです。 And more with meditation. で瞑想によってですね、もっとやっていきます。 And no thinking. 考えなしで Because if you think, 考えると、 you stop the process. この過程が止まってしまいます。 Some people with a strong emotion, they cannot see for a few seconds. 人によってもう強い感情を持つ人は何秒間何も見ることができなかったりします。 So the power of the high level of supraconsciousness is huge. ですからその高いレベルの超意識のパワーというのはもう巨大です。
So remember, ですから覚えておいてください。 no thinking 考えないこと。 is the way to meditation. それが瞑想の方法になります。 You had a beautiful meditation this morning, I guess. 今朝、美しい瞑想ありましたか？ In every meditation, maybe you noticed this morning, I don't know, 今朝も気がついているかもしれませんけれども、 people who meditate for the first time. 初めて瞑想をやる人は、 I remember one time in Canada, I think, カナダでのことを覚えてますけれども、 100 Raelian in a room, laying down. 部屋で亡くなった人たちが横になって瞑想してました。 I could immediately see who was newcomers. 誰が初めて来た人かすぐ分かりました。 After 30 seconds, 30秒後に they were snoring and sleeping 響き返って寝てました。 because I succeeded to make them stop thinking. なぜなら私が彼らが考えが止まるように And したからです。 when you're not trained, こういうトレーニングによって you fall asleep, もう眠りに落ちることになります。 which is very good. もちろんとてもいいですけれども、 And among these people, some of them come to me and said, "That's so strange. でそういう人たちがたまに私に来て言うんですね。とてもそれおかしかったと。 I have problem to sleep. 私はもう寝るのに問題があるんです。 I take sleeping pills. もう眠る薬を飲んだりしますが、 I come and meditate 1 minute with you and I fall asleep." であなたここに来てあなたと一緒に勉強してもう1分でもう寝てしまいました。も I was laughing so much. う本当に笑いましたんです So you know what to do at night. ですから夜どう No したらいい pill. か分かりますね。 Meditation. 薬なんて飲まずに瞑想 I succeeded to make them stop thinking. 彼らが考えが止まるように私は成功したんです。 No need for sleeping pill. もう眠る薬もいりませんし、 No need for drugs ドラッグもいりませんし、 or alcohol. Stop thinking. もいりません。 After, you have to increase your level of supraconsciousness to stay on what is called the razor blade. その後にですね、トレーニング後にもっと調理師のレベルを高くしていけるならですね、歯の上を歩くというふうに表現しますが、 But meditation beginner, please don't be sad if you fall asleep. It's perfect. でも最初に初めて来た時から眠りに落ちてしまうことに対して悲しまないでください。 If you fall asleep when you try meditation, big success. もし瞑想中で眠ってしまったらそれは大きい成功です。 Don't feel guilty. もう罪悪感なんて持たないでください。 Opposite. Be happy like crazy. Yes, I fell asleep. 反対です。もう眠れたというふうにもう幸せでいてください。 That means you stop thinking. その意味は考え After, you will develop some, it's not control, some supraconsciousness connection which will make you stay on the razor blade. その後にトレーニング後にですね、コントロールしてるわけではないんですけれども、そういう意識が発達してですね、その歯の上を歩くような状態を維持できるわけです。 Michio will show you a little machine which record the brain waves. Brain waves. 道がですね、脳の脳波を記録するそういう機械を持ってますから見せることができるでしょう。 And connected to a computer, and you can see the brain wave going down. でコンピューターにつないでその脳波が下がっていくのが見えます。 Thinking, very high. 考えると高くなっていく。 Relaxing, リラックスすると sleeping. 寝ると So, the goal of meditation is to stay just before sleeping. 瞑想の目標というゴールというのはその寝る直前の状態を維持することです。 To control without controlling, コントロールなしでコントロールするんですが、 to stay just before sleeping. 寝る前の状態を維持するわけです。 It's difficult. 難しいです。 It's not control, because if you control, you think. コントロールではないんです。コントロールするとそれは考えになりますから。 And if you think, you go back to high waves. So it's very difficult. 考えるとまたその脳波が高くなってきます。 I think everybody can buy this little program, Michio, and put it on your laptop. Everybody can buy this little device, and very cheap. Michio will tell you what it is. And you can train yourself and see brainwave going down, 自分でトレーニングして脳波をチェックで
by focusing on a little dot, precisely, on the screen. And when you move your eyes to check the wave, it goes up, because you think. So you have to stay just at the right level, without control. Because no thinking must not be thinking. If you think about no thinking, you are thinking. So it's no thinking without thinking about it. The meditation of nothing without thinking about nothing. Because if you think about nothing, you are thinking. So nothing without nothing. Nothing without nothing. Because if you think nothing, you think about nothing. No thinking. Becoming as stupid as possible. Becoming a carrot. A vegetable. Without the image of a vegetable. If you think about a vegetable, you think about a vegetable. A stone. But if you think you're a stone, you think. Nothing. Just a black screen? No. Because a black screen, you think about a black screen. So, it's nothing without nothing. Or everything without everything. Then you reach emptiness. Without the word emptiness. Total silence of the mind. Without silence. Silence is thinking. Nothing without nothing.